الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sadhâjâ para tan-tarètan anggota pangajiân sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama, saongghuna kegiatan panèka sudah terencana dari beberapa tahun yang lalu. Kaangghuy untuk ngaji bersama, walaupun di saat itu mungkin tidak ditentukan kitab apa-napa sè èkajiyâ. Sobung tujuan lain kecuali pertama agar kita tetap pagghun maso' ka dhâbuna para ulama bahwa ngajhi tèngka, ngajhi segala sesuatu yang membuat kita semakin sempurna, jhâlânaghi kaodi'ân è dhunnya panèka. Panèka bukan hanya napa, di pondok pesantren, atau bukan hanya di masa tertentu atau di tempat tertentu, tapi من المهد إلى اللحد. Dari sejak kaulâ bân panjhennengngan punya kapasitas kaangghuy untuk menerima ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kelak kita sadhâjâ bâdâ è alam kubur, bahkan è sèttong riwayat orèng sè matè dalam keadaan nyarè ilmu, baik nyarè ilmu è pesantren ataupun nyarè ilmu di luar pesantren, nèka pagghun bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èrejhekkè'è kanikmatan nyarè ilmu è alam kubur sampè' dâpa' ka sè katerro, puncak keilmuan sè katerro bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa orèng sè matè dalam keadaan nyarè ilmu, makana wajib dâ' ka kita panèka untuk tidak melepas identitas kesantriannya, identitas pencari ilmu. Kita terus ngaji, ngaji. Walaupun ngaji di saat kita menjalankan kaodi'ân panèka jauh lebih kita butuhkan daripada di saat kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è pesantren. Orèng ngajhi pesantren nèka padâna orèng ajhâr mennuna bakso, tapè ta' adhâghâng bakso. Bisa-bisa dhâggi' dhila dhâghâng bakso lopot. Karena bit ghillu èlmona ta' èpraktekaghi. Tètèpona orèng pon adhâghâng bakso, ajhâr èlmo bakso lebih cepet. Jadi, orèng sè bâdâna è pondhuk nèka padâna orèng ngajhi kètab. Ngajhi napa? Èlmo dâri buku. Tapè bânnè dâri pangarangnga buku. Bhidhâ orèng ngajhi èlmona bakso dâri buku bân èlmona bakso dâri tokang ghâbâyâ bakso. Apa ada orèng ngajhi pertanian dâri buku pertanian bân ajhâr pertanian ka tanè. Langsung toron ka sabâ, ta' padâ. Ta' padâ ollèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang pertama, agar identitas kesantrian kita panèka ta' lepas, ngajhi nèka mon dibahasakan bân Al-Qur'an kalabân bahasa al-iqra, iqra. Iqra nèka ngajhi. Bânnè maos, maos nèka tilawah. Utlu nèka maca abâ'na, mon iqra ngajhi abâ'na. Makana Kanjeng Nabi tempona èpakon iqra, kan tadâ' mushaf ya. Tadâ' tolèsan. Makana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka èparèngè paham èssèna Al-Qur'an, sehingga bisa mengaplikasikan pemahamannya dâ' ka tèngka ghulina, sehingga èkoca' kaodi'ânna Kanjeng Nabi Al-Qur'an, tèngka ghulina Kanjeng Nabi Al-Qur'an. Karena Kanjeng Nabi nèka bisa menyerap èssèna Al-Qur'an. La iqra nèka menyerap. Ngajhi. Ngajhi nèka kan nyerap èssèna kètab. Pas èangghuy èpadhâddhi kenyataan neng è tèngka ghulina atè. Kan Kanjeng Nabi koca' ummi, ta' èpabhuto bân Allah maca-maca, padâna kita maca kètab, ta' èpabhuto. La pas èssèna èbâghi bân Pangèran ka Kanjeng Nabi. Pas èpadhâddhi tèngka, arèya kètab abâ'na, arèya kètab tèngka. Mangkana ngajhi tèngkana ghuru panèka lebih penting daripada ngajhi èlmo sè èserrat bân ghuru neng è kètab. Bân èlmo sè pon massa' dhâddhi tèngkana. Mon orèng dhâddhi haddam nogghâ ka ghânèka, bânnya'an ollèna haddam tèmbhâng orèng sè ngajhi kètab akhèr. Tapè mon nogghâ, rata-rata kadhâng ta' nogghâ. Ampo katotopan, ampo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka sè pertama, tojjhuwânna kaangghuy untuk moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sampè' paghi' dipertemukan bân para bângaseppo bân ru-ghuru bân Kanjeng Nabi, kita ghi' beridentitas tullab al-ilm, pencari ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè èsarè kita nèka ta' kèra marè, ta' kèra marè. Isnan la yasyba'an, dua orang yang takkan pernah puas è dhunnya ini. Thalibu dunyan wa thalibu ilmin. Orèng sè nyarè èlmo bân orèng sè nyarè dhunnya. Ollè nèka korang, terro nèka, ollè nèka terro nèka, padâ orèng nyarè èlmo. Orèng nyarè èlmo tao ka èlmo nèka, arè kaitanna apa? Paghenna'. Ya, arè nahwu rè apa kaitanna? Sorop, sorop apa kaitanna? I'lal, i'lal apa kaitanna? I'rob, tao ka i'rob, tao maca kètab. Ma' bâdâ kalimat-kalimat sè ghun bisa èbâca, kodhu èpahami, bâdâ kinayah. Oh, balaghah, ilmu badi, ilmu bayan, terros atamba marè ghânèka. Oh, ta' cokop ghun bisa memahami Al-Qur'an. Ternyata è dâlem Al-Qur'an rè bâdâ ilmu sains, teknologi, dan lain sebagainya. Ngajhi ilmu teknologi, ngajhi ilmu carana mengelola dhunnya panèka, ekonomi, dan lain sebagainya. Terus semakin perkembangan zaman, semakin banyak ilmu baru yang harus dikaji dan semakin banyak ilmu yang masih dipendam, èsèmpen bân Allah, neng è ghudhângnga Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, neng è ponapa? Neng è panyimpenanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bân Allah èbukka' hanya bagi orang yang bersungguh-sungguh untuk mencari. Kadhâng orèng nèka maca kètab sakalèyan, ta' padâ orèng sè maca du kalè, ta' padâ orèng sè maca tello kalè. Kadhâng èberri' èlmo neng è sela-sela bâca'anna kadhu kalèna, èlmo sè tadâ' è kètab ghânèka. Bâca'an tello kalèna èberri' sè èkoca' ladunni kasbi. Sè èkoca' ladunni kasbi, ladunni, ilmu ladunni, kèng apa? Hadiah dâ' ka orèng sè bhâjheng ngajhi kètab. Kadhâng èberri'i bhâjhengnga ngajhi kètab, neng èlmo sè tadâ' neng è kètab. Bâdâ sè ladunni wahbi, ladunni wahbi tetta'an. Tetta'an, bânnè ollèna bhâjheng, bân Pangèran la pajhât èkasokanè alèm, karna rè atèna bersè, arè adhu dhâddhi tang wali, tang wali tadâ' sè ta' alèm, mangkana karna engko' terro rèya dhâddhi wali, èberri'i kaalèman. Ladunni wahbi. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, ta' rè-marè, orèng nyarè èlmo nèka ta' rè-marè, semakin terro taowa nèka, terro taowa nèka, terro taowa nèka. Terro taowa ilmu yang disalahgunakan. Oh, rèya sè teppa'. Oh, ternyata bânnya' disalahgunakan. Semakin tao rèya ilmu disalahgunakan. Arè ilmu sè ngangghuy kepentingan pribadi, arè ilmu sè ngangghuy kepentingan keorganisasian, èpapegghâ' dâri tojjhuwânna kennal ka Allah. Semakin tao, terros semakin banyak ilmunya. Anapa ma' èkoca' semakin budhu? Orèng semakin atamba èlmona, semakin arassa budhu. Anapa? Karena semakin arassa, ternyata masih lebih banyak yang belum dia ketahui daripada yang ia ketahui. Anapa orèng sè ta' patè lebur ka èlmo nèka arassa cepet alèm, orèng sè èlmona sakonè' ro arassa cepet alèm? Ghi karena tak ingin mengetahui yang lebih banyak. Cokop neng dinna' engko'. Èngghi kan ghânèka pon èlmona ta' pa'-dâpa'. La war-war ka bârâ' ka tèmor, padahal ghi' kellas sèttong. Jhâ' toro' bâdâ kellas 2. Akhir nèka sè ampo napa ghi kako neng è tengnga-tengnga masyarakat. Nèka sè ampo salah paham, nèka sè ampo aghâbây napa ghâridhu neng è masyarakat. Karena ta' nogghâ, abâ'na arassa nogghâ. Moghâ-moghâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer 2, èpèlè bân ca-kanca kètab Unwanul Hikam sè, napa istilahna? Sè RTE Madhurâ. Bân beliau nèka dhâddhi nadhom Madhurâ. Nèka kaulâ bâkto dâteng, mon ta' sala dâri Mekkah napa dâri Yaman, beliau nèka bâdâ nadhoman rè bhâghus, Cong. Neng è dâlem kètab Hayatul Hayawan, sè ngarang Al-Busti. Abdhina andi' sarana tello'an. Ka'dinto sè nyarè ka'dinto. Dimma coba, coba fotokopi, fotokopi. Ketemu beliau ngangghi' Madhurâ. Kaulâ ngangghi' ollè bârâmpa bait Indonesiana. Jadi bahasa napa? Nadhoman Indonesiana. Moghâ-moghâ èpamanfaata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena al-himam, semangat, semakin akhir zaman panèka semakin rendah. Setrumma semangat. Semangat nèka rasa ingin tercapai keinginan. Semakin kuat rasa ingin tercapai keinginan nèka, nèka nyamana himmah. Himmah nèka rasa ingin tercapai. Umpama terro nyèttonga ka rèng-orèngnga Pangèran. Bâdâ pangaterro panèka kuat, nèka himmah nyamana. Nèka rata-rata orèng mon andi' ghânèka pastè tekka. Rata-rata orèng mon andi' himmah, andi' ghânèka pastè tekka. Ghânèka bhâsana rèng kona lambâ', mon terro tekka, mon ta' tekka berarti ta' terro. Maksodda sè kalimat terro nyang rèng kona rowa himmah. Napa himmah? Kaongghu-ongghuwân pangaterro yang disimpan di hati sè dibenarkan oleh ghulina. Nèka bân Pangèran pastè ètolongè. Pangèran ta' dhâddhi sè ta' nolongè orèng sè ongghu terro. Engko' terro soghi, ya, Om. Ya, bâsaghi ghulina. Nyarè cara. Torè napa'a bhâi pon sè. Pokokna bisa kaulâ nyarè lan-jhâlân kaulâ ngaollè kasoghiyân. Alakonè ka kor bânnè sè èharamaghi bân Allah, umpama. Lakonè kabbhi lakonè. Akan sampai kepada satu titik keinginannya panèka tercapai. Lha nèka himmah, dhâbuna para ulama, ismun min asma'illahil a'dham. Asmana Allah sè palèng agung, sè ètèmpona èkaandi' bân orèng, orèng rèya tekka'an. Orèng rèya tekka'an. Keinginan yang kuat, keinginan yang kuat sè tombu dari pangghâliyân panèka, sè dibenarkan oleh tèngkana. Ghi mon engko' terro, tapè tèngkana tèdung malolo. Arowa bânnè himmah. Arowa dimma ollè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka sè èkoca' angan-angan. Angan-angan. Naudzubillah min dzalik. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan èraksa'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kètab ènyamaè Unwanul Hikam, alamatta beberapa hikmah. Alamatta beberapa hikmah. Èmolaè kalabân bismillahirrahmanirrahim. Pas bait sè pertama, nèka sè bân kaulâ terro èrinciya, serinci-rincinya saat mangkèn neng è papan tulis. Jadi, sebelum kita melangkah dâ' ka, nèka intina kètab tello', intina essèna kètab nèka tello'. Beliau menerangkan mediana, media yang akan kita gunakan ataupun barang, bahan yang akan kita gunakan kaangghuy untuk masoghi abâ' dhunnya akhèrat. Sè anyama dhunnya. Nèka dhâggi' akan diterangkan secara rinci. Essèna kètab nèka tello'. Napa essèna kètab nèka? Essèna kètab nèka mataowa ka bâ'-abâ'ân bahwa paling berharganya yang Allah milikkan kepada kita è dhunnya nèka al-akhlak al-karimah. Orèng bân Pangèran kabbhi èberri'i tello' bâgiyân. Èberri'i tello' bâgiyân. Sè pertama, èberri'i al-qiyam. Qiyam nèka nilai atau akhlak. Nah, sesuatu yang mengandung nilai baik. Sesuatu yang mengandung lambâ', nah, nilai baik. Nah, ngghi. Nyapora'an, nèserran, nolongan, nèka nilai kabbhi, nilai kemanusiaan. Nilai. Napa ghi? Manossa nèka bâdâ règhâna mon andi' ghânèka. Paham ghi? Manossa nèka bâdâ nilainya, èrghâi bân orèng mon andi' sèpat-sèpat. Nèka nyamana akhlak. Akhlak nèka perangai yang baik yang Allah berikan kepada setiap manusia dari mula keterciptaan. Nèka akhlak. Bâdâ orèng kadhâng kan molaè ghi' kènè', tadâ' sè malaè. Jhâ' mon bâdâ tarètanna bhuto, berri'i, Cong, tadâ' sè malaè, kèng lebur aberri'ân. Nèka akhlak, andi' akhlak lambâ' berarti. Èparèngè bân Pangèran nèka. Akhlak nèka perangai sè pon èparèngaghi bân Allah neng è atè. Mangkèn mon orèng molaè ghi' kènè' ngabâsaghi ana' abdhina cerrè', Kèyaè. Ponapa bisa èajhâri kèng ngènè? Bisa. Mangkana ulama nèka khilaf. Akhlak nèka ponapa paparèng, ponapa, napa istilana, bâbâtek alias paparèng, bâbâtek paparèng padâ. Mon la paparèng kan la bâbâtek. Napa bisa diusahakan artèna? Sesuatu sè, napa istilahnya, semacam paparèng ta' bisa diusahakan, la nyamana la paparèng. Napa sesuatu yang bisa diusahakan? Dhâbuna ulama, bâdâ waro jârèya paparèng. Tapè dhâbuna ulama, iyâ pajhât paparèng. Tapè sè ghi' ta' èparèngaghi dâri nilai-nilai kemanusiaan, aro bisa èusaha'aghi, bisa èpènta, bisa èproposallaghi ka Pangèran. Bisa di, apa, èpènta sampè' èparèngè bân Allah. Ompama èparèngè nèserran ka orèng, kèng cerrè'an. Ampo bâdâ, kan? Èberri'i nilai napa, akhlak-akhlak sè bhâghus, tapè di satu sisi bâdâ sè ta' bhâghus. Karena manossa tadâ' sè samporna. Lah, nèka bisa èpènta. Makanya kita jangan mudah menilai orang, "Oh, bâdâ orèng ahli ibadah. Oh, bhâjâng mon sora solat ta' toman adina." Kèng cerrè'. Bâdâ orèng lambâ' kèng ta' solat. Empèyan jhâ' acaca. Dina torot pola mè' lèbât lambâ'na endâ' asolat. Sè lambâ' ta' asolat. Sè ahli solat dina pola mè' lèbât asolat ta' endâ' lambâ'. Jhâ' ca'-ngoca'è. Waro apa parlona solat tapè cerrè'? Iyâ, ta' ka' lambâ' arowa ta' asolat padâ bhâi. Sè ngoca' sala ta' solat ghi' cerrè'. Budhur. Sala ghi' ta' solat, cerrè' ghi' ca'-ngoca'è. Bân diberi sèttong, rowa. Bapak tadi salah. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka. Makana sebaik-baik manusia, manusia yang selalu, napa istilahna, mengoreksi diri sendiri. Engko' rè korang apa? Makana dhâbuna ghuru kaulâ, "Bâ'na mon nengalè bâdâ orèng mapan, Cong, bâ'na nyo'on ka Pangèran, 'Ya Allah, abdhina papanaghi lebbi dâri orèng ka'dinto.'" Empèyan pa'-reppa'an bhuto, pas bâdâ orèng abhânto tanpa empèyan mènta, "Ya Allah, terro abdhina dhâddhi orèng ka'dinto." Empèyan jhâ' pas, jhâ' senneng karè èberri'na. Abâ' teppa' andi' pèssè pas èberri' bân orèng, "Yâ, yâ, kala' bâ'na sajuta." Empèyan jhâ' senneng ka pèssèna. Pèssè ghânèka habis pada saatnya. Sabulân tadâ' pèssè. Empèyan mènta ka Pangèran bhârâng sè ta' tadâ'. Napa bhârâng sè ta' tadâ'? Kalambâ'ânna. Abdhina, ya Rabb, terrowan ka kalambâ'ânna tèmbhâng ka pèssè. Wo, ghânèka larangan berpèssè. Kalambâ'ân, kalambâ'ân, kasadaran, kaghâmpangan aberri'. Wah, ghânèka larangan berpèssè. Oh, larang ghânèka ta' nèng bellè. Tekka' orèng ta' andi', mon sèpat ghânèka bâdâ neng è dhâdhâna orèng ghânèka, neng è karakternya orang itu. Ta' kèra mangghâ nengalè orèng ta' andi', pastè nyarè cara. Walaupun lèbât, napa, alako dhâddhi terro abhânto ghânèka, walaupun abâ'na bhuto kèya. Ini kan nilai-nilai yang sudah banyak dicabut di hatinya umat Islam karena napa, cemma-cemma musibah dunya panèka moghâ-moghâ ghi' èpabâliyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka, mon bâ'na nengalè orèng mapan, Cong, bâ'na nyo'on mandhâr èrejhekkè'ana lebbi mapan dhâri jârèya. Mon bâ'na apa, èparassa bân Allah, ta' nyamanna èsakè'è bân orèng sè jhubâ', alias èpangabâs bân Allah jhubâ'na orèng jhubâ', bânnè ghun èpangabâs, èparassaè sakè'na, èjhubâ'i bân orèng jhubâ', bâ'na asokkor ka Allah. Karna bâ'na pa'-reppa'an èburuk bân Allah, jhâ' kajhubâ'ân jârèya, jhâ' sampè' bâ'na ngalakonè karna bâ'na tapak tao rassana dampak dhâri kajhubâ'ân jârèya. Oh, berarti engko' bân Pangèran ta' ollè alako rèya, arèya rasanan engko', engko' masakè', yâ. Berarti engko' ta' ollè rasanan bân Pangèran. Karna engko' mon arasanan padâ bhâi engko' katolaran jhubâ'na orèng rèya. Katolaran negatif orèng jârèya. Oh, berarti engko' ta' ollè rasanan. Orèng mon aotang ta' èbâjâri. Oh, berarti engko' mon aotang kodhu ceppet bâjâri. Èlmo. Sehingga kaulâ bân sampèyan katemmo macem-macem orèng, kabbhi ka kaulâ bân panjhennengngan hasèl. Ka kaulâ bân panjhennengngan hasèl. Moghâ-moghâ èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sesuatu yang Allah milikkan kepada kita yang pertama. Nèka paling berharganya sesuatu dalam hidup kita. Jhâ' sampè' berkurang nèka, paparèng nèka. Sè èkoca' al-qiyam. Napa al-qiyam? Nilai-nilai yang baik, alias akhlakul karimah. Nèka jhâ' sampè' èlang. Orèng tekka' ta' andi', sakè', ta' bisa aghuli. Kèng nèka pernah dia jalankan dalam kehidupannya atau memiliki sifat ghânèka, ta' kèra ta' nemmo orèng sè abhânto. Tekka' empèyan odi' è kamma'a bhâi, pastè bâdâ sè abhânto. Mon tadâ', Allah yang akan membantu. Ta' kèra kaèlangan penolong empèyan. Ta' kèra kaèlangan pembantu, ta' kèra, pastè. Terus, kekayaan yang kedua, sesuatu yang Allah milikkan dâ' ka manusia yang kedua, napa? Kesehatan. Kesehatan. Orèng mon ghi' èberri'i bârâs, alhamdulillah, ghi' bisa alako. Rogi sa M, tapè ghi' bârâs, ghi' bisa nyarè po. Abâ' akhlak jhubâ', èca'-koca'è tao ka dampa'na andi' akhlak, mon ghi' sehat, ghi' bisa mateppa'. Abâ' ompama sala tèngka ghi' bisa asapora. Nèka sehat nèka luar nomor dua. Buru kekayaan manusia yang ketiga, setelah nilai-nilai nèka, setelah napa istilah sifat-sifat bagus nèka, nilai-nilai kemanusiaan bân kesehatan, buru laènna. Ghi roma, sabâ, kaangghuy untuk menjaga kemandirian diri dan kemandirian keluarga. Malè pas abâ' ta' terperangkap dâ' ka hal-hal yang tidak diinginkan, ta-mènta, lamis ka orèng soghi. Umpama menjual agamanya demi dunia, agar tidak terjatuh dâ' ka hal-hal yang marèngès-marèngès panèka, kita harus mandiri, andi' roma, andi' sabâ, andi' usaha, dan lain sebagainya. Nèka yang ketiga. Nah, yang ketiga, mangkana beliau nèka menyinggung neng è kètab ghânèka, neng kètab nèka tiga-tiganya. Tapi beliau memulai dari yang ketiga. Baru beliau mengatakan atau menerangkan yang kedua dan yang pertama. Moga-moga èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita memulai maca napa, bait-bait sè penuh dengan prinsip panèka, kaulâ bân panjhennengngan kodhu memahami ma huwa dunya. Napa dhunnya nèka? Bâli sè neggu' mik. Sè ta' dengar, pindah dengar. Padâ ya. Dhâddhi, dhunnya panèka yang harus kita pahami, pertama, napa dhunnya nèka? Napa bhumè bân napa sè tombu, napa langngè' bân sè essèna? Neng è pembahasan yang akan kita kaji, neng è sèyang mangkèn panèka, ta' abahasa bendana kita. Abahasa dalam segi fungsina. Dhâddhi, segala sesuatu, apapun, apapun, kullu syai'in, apapun yang ada di dunia, mahma kanatis surah, apapun gambarannya, kullu syai'in, apapun yang ada di dunia, yub'idu, segala sesuatu, yub'idu, yang menjauhkanmu, yub'iduka anil jannah, dari sorga, wa anillah, dari Allah, nèka nyamana dhunnya. Mahma kanatis surah, apapun tampilannya. Asolat, tapè kèng terro ètarèma'a dhâddhi mantona. Nah. Dhunnya, karena ada ellana. Walaupun essa, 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 ghâllu nèka, nèka tampilan akhè, Tampilan akhèrat. Tampilan akhè-, tapè hakèkatta onjhângan nyarè berkat otabâ nyarè amplop. Tampilan akhèrat onjhângan nolong orèng. Tapè hakèkatta karena napa? Yub'iduka anil jannah, menjauhkanmu dari sorga dan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun neng è dhunnya panèka yang kita gunakan, selagi fungsionalnya bukan untuk Allah dan bukan untuk sorga, dhunnya ghânèka. Lah, konsekuennya kalau sudah dunia, ta' dâpa' ka kobhurân. Ta' bisa èkaangghuy solat sampèyan dhâggi' ghânèka buwâna neng è kobhurân. Ta' bisa solat sampèyan ghânèka, napa polè èangghuy sampè' ka sowarghâ. Karena pon jhâu dhâri sowarghâ. Ta' dâpa' ka sowarghâ, jhâ' mungkin ngapèssè rowa. Ètèpo sampèyan bân penipu. Ta' dâpa' ka bank, sampèyan nyabâ' ka bank, tapè ka rekening ta' tampil, tadâ'. Anapa? Prosedurra sala. Prosedurra sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Kullu syai'in, setiap dunia, yuqarribuka, yang mendekatkanmu, ilallahi, kepada Allah, wal jannah, dan kepada surga, nèka mahma kanatis surah, apapun bentuknya, walaupun bentuk dunia, kasabâ, adhâghâng, abisnis, nèka nyamana akhèrat. Nèka nyamana akhèrat. Kasabâ, kabisnis, akaluwarga, ana', kabbhi. Mahma kanat, apapun bentuk tampilannya, baik bertampilan ukhrawi atau bertampilan duniawi. Nah, nèka. Nah, nèka è tempona dhunnya panèka terpakai untuk mendekatkan diri kepada Allah dan untuk mendapatkan surga, nèka ca'èpon ulama èkoca' ad-dunya al-mahmudah. Dhunnya yang terpuji. È tempon ta' bisa èangghuy ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè cekka' ta' dâpa' ka kobhurân, kana ènyamaè ad-dunyal madhmumah, dunia yang tercela. Lah, mangkèn abdhina andi' dhunnya, Kèyaè, kèng ta' bisa èghibâ ka sowarghâ, kèng alhamdulillah. Ta' èangghuy kaangghuy untuk nyarè naraka. Contona, èngghi alhamdulillah ta' ngèbâ abdhina ka maksiat, ta' ngèbâ abdhina ngèco', ta' ngèbâ abdhina azina. Kèng mon bâdâ orèng bhuto, abdhina berrâ' sè aberri'â. Dhâddhi, nèka kan rincianna dunya al-mahmudah, ad-dunya al-mahmudah, dhunnya sè èpojhi, dhunnya sè èangghuy mendekatkan diri kepada Allah, rinciannya adalah dunia yang bisa dijadikan perantara, allati yatawassalu biha, yang dijadikan perantara dengan dunia tersebut, satu, melakukan kebaikan, dua, selamat dari melakukan kejelekan. Mon empèyan andi' sesuatu, apapun sesuatu tersebut, bisa membuat empèyan cukup, saèngghâ empèyan nèka ta' sampè' terjerat melakukan kejelekan, arassa empèyan cokop dengan apa, ghânèka, kebutuhan ghânèka, dan bahkan bisa membantu empèyan semakin semangat untuk berbuat baik, nèka nyamana mendekatkan kepada Allah, sè èkoca' ad-dunya al-mahmudah. Lah, mangkèn ghun èkaollè sèttong bisa salamet dhâri kajhubâ'ân, tapè fi'li khair, melakukan kebaikan berrâ', Kèyaè. Lah, nèka ca'èpon ulama èkoca' ad-dunyal mubahah. Dunia yang dibolehkan. Ta' dâpa' ka dunyal mahmudah dârâjhâddhâ. Nèka nomer 2, KW kèya. Nèka sè asli. Nèka asli dhunnya, tapè rassa akhèrat. Nah, nèka dhunnya, anu, ghi'an, rassana ta' patè jhâ' anona akhèrat. Allahumma shalli ala, calon dhunnya, calon akhèrat nèka. Ah, sè nèka tadâ' akhèratta sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mangkana dhâbuna para ulama, macem sè pertama sè èkoca' ad-dunyal mahmudah nèka, nèka sè dhunnya selalu mendapatkan pahala, nyamana thawab, pahala. Nèka sè los dhâggi'. Nèka sè los, sè pas maceppet, cret, langsung bâdâ è sowarghâ. Orèng soghi sè bâdâ è sowarghâ, nèka pon kriteriana orèng soghi, otabâ orèng sè andi' apapun yang, orèng alèm, orèng berpejabat, selagi jabatan, tahta, harta, dan segala kemajuanna yang ghu sè pertama panèka, nèka ollè ghânjhârân, ghânjhârân, adâ' dhusana sakalè. Tapè mon sè nomer dua panèka, sè koca' ad-dunya al-mubahah, nèka èngghi ollè ghânjhârân, tapè bâdâ hisab, al-hisab. Mangkana èkoca' bân sabâgiyân sahabat, "Ad-dunya halaluha hisab wa haramuha iqab." Dhunnya rèya sè halal bhâi adâ' pertanggungjawabanna, mon sè haram arèya kella' bânnè ghun adâ' pertanggungjawabannya, tapi ada sanksinya. Lah, mon sè madmumah, nèka sè è dhâlemma bâdâ adzab. Dhâddhi bâdâ sawab, bâdâ hisab, bâdâ adzab. Namong sè nèka, iyâ bâ'na pajhât kalabân soghina bâ'na, bâ'na ta' ngèco', kalabân alèmma bâ'na, bâ'na apa, ngalakonè segala ketaatan, tapè bâ'na ta' abhânto orèng laèn, ma'lè bâ'na paham, marè orèng laèn tao ka aghâma, marè orèng tao rassana nyambhung ka, bâ'na nyambhung ka Pangèran èkadhibi'i, ta' èpamèlo ka orèng laèn. Kabhâghusânna bâ'na ghun èkadhibi'i ta' sampè' membuatkan bâ'na aghâbây kebaikan yang lain. Kasoghiyânna bâ'na mara jârèya maso' ka sè nomer dua, dipertanggungjawabkan arapa ma' ta' dibagi-bagi sè èkaandi' bâ'na rè èlmona, kapajuwânna. Ma' ta' dibagi-bagi. Berrâ' nèka. Nèka sè nangghung, sè nomer dua nèka nangghung. Dhinèng abâ'na la maso'a sowarghâ, nangalè bidadari la nyer-ngennyer, dhinèng kalkulasi ta' marè. Bâdâ neng è kasir. Ta' dhuli maso'-maso'. Bilâ sè maso'a? Gregetten panèka. Sè aressa'aghina ko. Pasti, pasti. Pasti sowarghâ, pasti. Kèng ta' dhuli maso'-maso'. Nah, moghâ-moghâ kita sadhâjâ èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka fungsi. Sedangkan mangkèn nèka rincian napa isi dan watak dunia. Nah, dhunnya panèka, Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng sè bâdâ neng è dhunnya, nèka kaulâ ta' abahasa dhunnya sè akhèrat, ghi. Nèka sè dhunnya sè nomer tello', sè mazmumah, mazmumah, sè sanksi. Dan rata-rata orang yang hidup di sana tak lepas dari dunia panèka. Lah nèka dhunnya, targetnya orèng odi' neng è dhunnya mencari kenikmatan semua sè bâdâ è dhunnya panèka sè mereka mengatakan bahwa ada kenikmatannya tanpa, napa, tanpa yang ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka èkadhâbu bân Pangèran targetnya tak akan lepas dari lima perkara. I'lamu annamal hayatad dunya, pertama apa? La'ibun. In-mainan. Yang nomor dua apa? Walahwun. Bur-leburan. Yang ketiga, wazinatun. Wazinatun. Neng-sennengngan. Arè bur-leburan. Zinatun neng-sennengngan. Wa tafakhurun. Anu, apa? Ghâ'-angghâ'ân. Wa takatsurun. Jung-jungan. Jung-jungan. Wa takatsurun fil amwal wal aulad. È dâlem harta dan anak. Orèng sè odi' neng è dhunnya panèka, baik terro dhâddhiyâ palèng alèm, baik terro dhâddhiyâ palèng tèngghi pangkatta, baik terro dhâddhiyâ palèng bânnya' pèssèna, hartana, palèng bânnya' romana, palèng bânnya' sabâna. Ta' kèra lepas dâri nèka tojjhuwân. Imma engko' terro, napa, ghâbây ghâ'-angghâ'ân, engko' hebat, tadâ' sè malebbi engko' dâri dinna'. Ana' engko' bânnya', pèssè bânnya', palèng bânnya' ana' palèng ghâ'-angghâ'ân. Ta' kèra lepas dâri nèka, targetnya tidak lepas dari sini. Ta' kèra lepas dâri perangkap ghânèka. Imma untuk lahwun, neng-sennengngan. Ta' èman ka pèssè sanajjhân èbâghi ka artis. Bârâmpa M, 5 M, mennangnga ghun sa M. Indosiar sè ollè bânnya'. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Jhâ' mon ngèbâghi ka rèng mèskèn, rèng Madhurâ ta' la cokop, deh. Anapa? Sudah mato, bâdâ kamatowan neng è kanto nèka dengan permainan, la'ibun. Permainan. Èngghi judi maso' ka kanto judi. Maso' ka la'ibun panèka. Motivasina, motivasi negatif neng è dhunnya untuk mendapatkan segalanya, ta' kèra lepas dari ini. Ta' kèra lepas dari ini. Ta' ruwet mon sè nomer sèttong dhunnya. Motivasinya adalah ridho Allah Subhanahu. Sudah. Motivasina mon sè nomer sè pertama, ad-dunyal mahmudah. Al-mahmudah. Motivasinya Allahu wa rasuluhu wa jihadun fi sabilih. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa amwalukum sampai wa aswadukum wa amwalun iqtaraftumuha wa masakinun ahabbu ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilih fatarabbasu. Nah, berarti kan bâdâ ayatna. Dhâddhi motivasina ad-dunya al-mahmudah, motivasina dhunnya sè napa rasa ukhrawi adalah kesadaran engko' abâliyâ ka Allah. Engko' kodhu punya nilai tertinggi di sisi Allah di dalam mengelola tang dhunnya. Engko' kodhu menjadi hamba yang terbaik di dalam mengelola dunia. Motivasina nèka Allah. Dan utusannya, engko' kodhu dibanggakan lèbât kekayaan engko' bân Kanjeng Nabi. Engko' kodhu dibanggakan lèbât keilmuan engko' bân Kanjeng Nabi. Engko' kodhu dibanggakan lèbât napa, kapènterran engko', kalincahan engko', katèngghiyân pangkat engko' bân Kanjeng Nabi Muhammad. Maso' ka kategori rasuluh, wurratsuh, ahli waris, para ulama, para ru-ghuru. Wa jihadun, motivasi yang ketiga, dâ' ka dhunnya mahmudah, sè pas dhâddhi mahmudah, sè pas dhâddhi ukhrawi, jihadun fi sabilih. Perjuangan. Perjuangan. Nèka dirinci, insyaallah ada buku pilar-pilar manhaj Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin. Mangkèn nèka sudah dikarang, lagi ditashih, pilar-pilar manhaj beliau, insyaallah akan ditayang neng channel Ittisolana neng ghi' rincianna, bân kètabbhâ sudah dibuat bukunya, maksudnya bukunya sudah dibuat. Orèng sè afiliasina ka Allah wa Rasuluh, pastè actionna neng è dhunnya nèka perjuangan. Pastè actionna neng è dhunnya perjuangan. Moga-moga kita masuk ka golongan al-mahmudah, dhunnya sè èpojhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhunnya sè bisa èpadhâddhi sampanna abâ' menuju ridhona Allah bân mendapatkan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa medianya target nèka sè lèma' nèka? Target sè lèma' nèka mediana napa? Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati." Mediana minan, lebur ka bâbinè', nè'-binè'an. Nah, nèka mediana. Dhâddhi èngghi bur-leburan, maso' ka bur-leburan, kadhâng ghâbây in-maènan, marè tobuk buwâng, marè kamaèn buwâng, kamaèn buwâng. Otabâ ghun bur-leburan. Èngghi bâlânjhâ ghun bur-leburan, lebur kanona, lebur kanona, nono, titik-titik. Nah, otabâ kaangghuy untuk aksesoris kehidupanna, andi' pampa' gogo. Arowa raddhin, arowa anu, zina untuk melengkapi aksesoris hidupnya. Oh, bangga, polana ta' tokaran sè kampa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka media. Zuyyina linnasi hubbus syahawat. Napa dihiaskan, dibuat seakan-akan indah oleh setan. Ècapo' cinta atau lebur dâ' ka syahwat, keinginan-keinginan hawa nafsu. Media pertama adalah minan nisa'i wal banin. Oh, mon ka ana'na, ta' ghung-nangghung aberri'. Wah, kakaju, walaupun ta' patè punya anu, wal banin. Nèka. Nèka fitnah kadhâng. Makana, "Innama auladukum fitnah." Lamon ana' panèka ta' èyessè'è kaaghaman, ta' èyessè'è sambungan mulai sejak dini, ta' èpasèpa' parangay dâlemma, maka akan menjadi fitnah nisa dengan banin panèka. Nèka karena napa? Media dunia. Karena media setan, media dunia. Yang ketiga napa? Yang ketiga, "Wal qanatirul muqantarati minad dahabi wal fiddah," al-amwal. Harta. Harta sè pada akhirnya kembali kepada emas dan perak. Harta. Medianya, medianya tafakhur, medianya la'ib, semua kan make harta kabbhi, mainan panèka make harta kabbhi, zina pakai harta kabbhi, tafakhur pakai harta. Ini medianya. Amwal yang ketiga. Yang keempat, napa? Wal khail al musawwamah. Kendaraan yang dihiasi. Mangkèn napa? Mobil. Musawwamah. Kendaraan. Kendaraan. Nyarè kendaraan sè napa, memenuhi target gaya hidup, bukan kebutuhan hidup. Wal khailul musawwamah, medianya. Medianya. Terus, ta' andi' niatan umpama kaangghuy untuk ngangghuy perjuangan dan lain sebagainya. Tung, dua, tello', empa'. Yang kelima, napa? Wal an'am. Investasi bu-obuwân. Wal an'am, embi', sapè, properti, perumahan. Investasi yang sifatnya bu-obuwân, ngobuwân, wal an'am. Wal harth, investasi tanah. Tegghâl, sabâ, nèka kabbhi investasi nèka. Melupakan dirinya dari investasi akhirat, tana sè neng è sowarghâ, kendaraan sè neng è sowarghâ. Napa? Istana yang ada di sorga. Lah nèka sè èsebbhut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, media dunia yang targetnya adalah la'ibun wa lahwun wa zinah wa tafakhurun wa takasurun fil amli wal aulad. Dzalika mata'ud dunya, itu adalah media dunia. Dzalika mata'ud dunya, mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Nèka akhir dari ayat, sedangkan Allah, yang ada di sisinya Allah, itu sebaik-baik kembalian. Artèna, mon bâ'na atolèya ka sè èsiyappaghi Allah ka bâ'na neng è sowarghâ jauh lebih banyak daripada yang disebutkan yang di dunia. Sè èsebbhuttaghi neng è dunia, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna Sayyidina Ali, dhâbuna Sayyidina Ali, "Dhunnya rèya ta' pegghâ' dhâri petto'. Masrob, mat'am masrob. Kakanan ènom." Berarti napa bâdâna tabu'. Mat'am masrob, tabu'. Masmum, om-ro'oman. Bâdâna èlong. Markab, tompa'an. Baik tompa'an perjalanan atau tompa'an dalam negeri. Tompa'an sè ajhâlân, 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 bâdâ tompa'an sè ta' ajhâlân. Markab, markab, tompa'an. Malbas, ghuy-angghuyan. Kalambhi, napa jas, pokon ghuy-angghuyan sandal. Ghi ghuy-angghuyan maso' kèya, napa mobil maso' kèya, ghuy-angghuyan sala markab malbas kèya. Karena ta' ghun èkaparlo rodana, nah, atau ejjhok ka, bodine èkaparlo kèya. Nomor napa, berapa? Mangkuh, mangkuh atau mingkah pernikahan, è bâbâna tabu' gini. Urusan bâbâna tabu'. Sè terakhir, maskan. Masrob, mat'am, masmum, markab, mangkuh, maskan, apa polè, malbas. Petto' panèka. Dhâbuna Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, walhasil, dari cem-macemma dhunnya ghellâ' panèka yang telah diterangkan, panèka mon ka orèng sè nyambhung ka Ghustè Allah, difungsikan untuk tazawwud, difungsikan untuk bekal akhirat. Mangkana dhâbuna Sayyidina Isa alaihissalam, wa fi riwayatin, dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Ad-dunya lis-salas." Dhunnya rèya hanya untuk orang tiga. "Lil mu'min yatazawwad," èkaandi' rèng mukmin èkaghâbây sango akhèrat. Nah, walil apa? Walil munafik litazayyun. Bagi orang yang munafik untuk pelengkapan. Pelengkapan membesarkan dirinya. Ta' èkaghâbây kaangghuy untuk napa jhâ' mungkinga marajâ abâ'. Litazayyun. Walil kafir litamattu'. Bagi orang kafir untuk enak-enakan, karena orang kafir takkan merasakan enak lagi kelak di akhirat, bân Allah kanyamananna rèng kafir èabi'aghi, èkabbhiyaghi neng è dhunnya. Allah tidak mempersiapkan bagi mereka kanyamanan polè sebagaimana Allah mempersiapkan sorga ka orèng mukmin. Di sini kita bisa memahami dawuhnya para ulama, wa fi riwayatin, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Ad-dunya sijnul mu'min," dhunnya rèya penjarana orèng mukmin, alias semewah-mewahnya penjara, sasogi-sogina orèng mukmin, sahebat-hebatta orèng mukmin selagi ada di dunia alias di penjara, tetap masih terbayang yang lebih indah dari penjara, abhâreng keluarga, ta' cècèr satu pun, abhâreng orang yang dicintai, ta' cècèr satu pun, rumah yang asli orang mukmin adalah sorghâna Allah. Makanya koca' hubbul waton minal iman, cinta tanah air adalah bagian dari iman. Ulama mengatakan apa yang dimaksudkan tanah air? Sè maksudkan tanah air adalah alias sorga. Kita diciptakan dari sorga, harus kembali dâ' ka sorga. Target orang Islam, engko' bhungana engko' sè sejati, sogina engko' sè sejati, jhâjâna engko' sè sejati, neng è sowarghâ. Bân èpersiapaghi bân Allah. Kabbhi kakajâ'ân engko' èkèrèma dissa'. Kabbhi kaandi'ân engko' èkèrèma dissa'. Dhâddhi, sasogi-sogina orèng mukmin neng è dhunnya nèka merasa masih ada di dalam penjara. Arèya engko' mon ta' ghu-ongghuwân aghuna'aghi ongghu masa neng è dinna' rèya, rogi ongghu engko' dhâggi' dhilâ molèya. Ada yang mengatakan, mon ètengghu dari sebagian hadis diumpamakan lagi, ada di perantauan. Jadi, sebagian ulama ada yang mengumpamakan dunia ini ke penjara. Ada yang mengumpamakan dunia perantauan. Ada yang mengumpamakan dunia nèka sebatas perjalanan. Sebatas bânnè ghun perantauan. Mon perantauan bhidhâ ambu, kèng. Walaupun pada saatnya akan pulang kembali. Hanya sekedar perjalanan. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Makana, wa jannatul kafir. Bân dhunnya sowarghâna orèng kafir. Ta' andi' sowarghâ polana neng akhèrat. Dhâddhi bi'-abi'â è dinna'. Makana mon sampèyan ngèdhing istilah pabuk-tobuk, pompong bâdâ è dhunnya hidup hanya sekali. Ghânèka napa, apa istilahnya gitu? Motivasi bukan untuk umat Islam, karena ada kehidupan yang lebih indah bagi umat Islam yang harus lebih didahulukan. Moga-moga èpamanfaata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mik, mik, mik. Rincian sè ampon èrinci ghellâ', kita baru memulai napa dhâbuna beliau beberapa bait yang menyinggung tentang napa yang dirincikan ghellâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, wa ribhuhu ghairu mahdil khairi khusranu. Ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, wa ribhuhu ghairu mahdil khairi khusranu. Atamba kadhunnya'an, ongghuna katona'an, abâdhâ sè camporan, bi' jhubâ' karogiyân. Wa kullu wijdani haddin la sabata bihi, fa inna ma'nahu fit tahqiqi fuqdanu. Anemmo pan-ponapan sè mosnah ju-budiyân, artèna sè ongghuwân padâ bi' kaèlangan. Ya amiran li kharabid dari mujtahidan, Billahi hal li kharabil umri umranu. Pateppa' mon lopot harokatta umranu. Wahai sè abângonan kampongnga Kakarcangan, wallahi ghi' pentingan abângon kaomoran. Wa ya harisan ala amwali tajma'uha, unsita an, unsita, unsita anna surural mali ahzanu. Wahai sè po-nompo'an arta kakaja'an, bângna bâng kasennengngan, kèng segghut karèkongan. Da'il fu'ada anid dunya wa zinatiha. Apa teppa' wa zinatiha? Fasafwuha. Fasafwuha. Bânnya' lopot aja harokat. Fasafwuha. Ha, iyâ, lopot ya. Wawuna, anu, rop-ropan bân wawuna. Fasafwuha, safwun, fasafwuha. Fasafwuha kadarun wal waslu hijranu. Pabersè pangghâliyân dhâri katartèpowan. Bhenningnga kadhunnya'an, nyatana kalekkowan. Wa au'i sam'aka amsalan ufassiluha kama yufassalu yaqutun wa marjanu. Pèrengngaghi ongghuwân budhâ bupapatuhan, èso' sonneng nadhoman kadhi yakut bân marjan. Nèka sebelum mengarah kepada akhlak-akhlak yang akan dirinci oleh beliau, beliau nèka nerrangaghi kaadâ' tentang dunia. Dhâbuna beliau nèka sèpat-sèpatta dhunnya. Sè pertama, ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu. Ziyadatul mar'i, adapun bertambahnya seseorang di dunia, fi dunyahu, di dunianya, nuqsanu, itu adalah hakikatnya kekurangan. Mangkèn orèng sè atamba hartana, tapè tidak digunakan untuk Allah wa rasuluhu wa jihadun fisabilih. Ghellâ' sè èsebbhut ghi. Ka'rowa hakikatnya kekurangan. Karena mon ta' èangghuy Allah wa rasuluhu wa perjuangan, ka'rowa napa, ta' tertransfer dâ' ka akhèrat. Anapa ma' èkoca' kakorangan? Karena pastè lowang untuk modal. Karena ghânèka hasèl dhâri modal pertama, kaangghuy modal polè. Marè ghânèka untuk nambâi korang terros korang, atamba, atamba semakin korang, atamba, atamba semakin korang. Allahumma shalli ala Muhammad. Baik pangaterrona sè bân Allah è dâlem atèna kaangghuy untuk ketama'anna semakin ètamba, sehingga yang awalnya nominal seperti itu cukup, abâ'na akhirnya tak pernah merasa cukup. Jadi apapun sesuatu yang punya nilai tambah tapè ta' èangghuy ka Allah, ghânèka hakikatta korang. "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan wa lam yazdad minallahi illa bu'dan." Anapa? Ma' korang karena ghân ghânèka. Sanajjhân atamba ghân ghânèka pon tambâna, dan itu pasti. Kaulâ atanya, adakah sesuatu di dunia panèka yang tidak habis, yang tidak musnah? Sampèyan pernah andi' pèssè 1 M. Apakah sampai sekarang ada uang itu? Empèyan lambâ' pernah andi' pèssè 100 juta, bâkto menjadi usaha. Apakah masih ada? Empèyan lambâ' punya masa muda, andaikan ta' èangghuy ka akhèr, è saat ghânèka, apakah bisa terulang? Empèyan andi' kekuatan yang sangat dahsyat di masa muda, apakah bisa terulang? Semua akan berkurang, masa muda berkurang, harta berkurang, ilmu terus berkurang, keingatan berkurang, pandangan, pendengaran, semua berkurang. Dhâddhi, mon empèyan ngèdingngaghi bâdâ orèng ulang tahun, panjang umurnya, panjang umurnya. Arowa ghun nyanyina malolo. Hakèkatta mara matè. Karena panjang umur, omor 40, berarti mon pas takdir abâ' sabidhâk kan la lowang 40, karè bârâmpa? Iyâ, bânnya'an sè lowang tèmbhâng karèna. Berarti kan para' matèya, para' matèya, kèng malè abâ' ta' enga' ka jârèya, malè ta' serbek. Ziyadatul mar'i fi dunyahu, fi dunyahu artèna neng è dhunnya sè ta' èangghuy ka akhèrat. Tapè mon sè èpatoro' ka akhèrat, ya Allah, abdhina mangkana dhâri mangkèn, molaè dhâri pangajiân mangkèn, walaupun ta' hatam, insyaallah ta' kèra hatam nèka. Ta' kèra hatam, tekka' la nè'-kènè' mara nèka. Nèka tekka' nè'-kènè' bânnya' èssèna dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Molaè dhâri mangkèn, jangan sampai rela kaulâ bân panjhennengngan menggunakan apa yang dimiliki bukan karena Allah. Empèyan mon abâlânjhâ binè niyattaghi nyettor ka Pangèran, "Ya Rabb, abdhina kan èpakon ajunan abâlânjhâ binè. Nyo'ona, ya Rabb, lipattaghi ka sowarghâ kaangghuy abdhina bân kalowarga. Sè kèrèmmaghi empèyan ka ana'na neng è pondhuk, sè bâghi empèyan ka ana'na, sè bâghi empèyan ka eppa'na, sè bâghi empèyan ka embu'na, sè bâghi empèyan ka tarètanna, sè èduma'aghi empèyan ka tatangghâna, niatkan karena Allah Subhanahu." Dâ' remma sè ta' karena Allah, jhâ' pajhât Allah sè makon. Bhâghus ka kalowarga, bhâghus ka tatangghâ, bhâghus ka sesama manusia. Jhâ' sampè' kaangghuy marajâ abâ', jhâ' sampè' kaangghuy marajâ kalowarga, jhâ' sampè' kaangghuy malè engko' èkènga'è bân orèng. Ta' kèra èkènga'è. Dinah engko' namenna kabhâghusân dhâggi' engko' bhuto. Malè engko' èbhâghusi kèya. Èngghi mon teppa' soghi mara dhika. Mon pas teppa' bangkrut, dâ' remma sè nyerra'a. Jhâ' aghântong ka orèng maberrâ'. Lawan aghântong ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari saat mangkèn, pulang dari pengajian mangkèn, torè kita langsung tanda tangan, "Ya Rabb, abdhina akontra' odi' bân ajunan, ta' akontra' bân orèng." Mangkana lambâ' bâdâ orèng soleh. Sapa sè terro ri'-berri'â bânnè dâri engko', tapè ta' èbâghiyâ ka orèng sè narèma. Ta' èbâghiyâ ka orèng sè narèma. Sapa sè ollè ri'-berri'ân bânnè dâri engko', tapè ta' èbâghiyâ ka orèng sè narèma. Posang orèng, sè endâ' sè narèma. Pas teppa' ka orèng sè ngartè kèya. Kaulâ sè narèma'a bânnè dâri empèyan, bân kaulâ ètarèma'a bânnè onto' kaulâ. Artèna napa? Sè andi' ta' arassa jhâ' ghânèka andi'na bâ'na, pagghun andi'na Allah. Arèya engko' aberri'â, tapè bânnè dâri engko' andi'na Allah. Bânnè dâri engko', arèya dâri Allah, engko' ghun perantara. Èbâghiyâ ka Allah, kèng lèbât bâ'na, ta' èbâghiyâ ka bâ'na. Jhâ' assa-rassa bâ'na, bâ'na ghun perantara. Perantara jhâlânna tang dhunnya ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon mindset cara berpikir orèng mara ghânèka, insyaallah ta' kèra bâdâ kepentingan pribadi punya tempat. Makana salah satu napa ghu-lagghuwânna orèng sè soleh, mon èberri'i orèng ka'rowa, hanya sebatas sebagai perantara, orèng panèka yang harus dihargai karena perantara rejekkèna engko', èrghâ'âna bân engko'. Kèng mon soro amaksiat ka sè aberri' hakiki, al-mu'ti al-hakiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, enjâ'. Bân èberri'âna bân engko' bhântowan bherrâs, bân bulân èberri'i, otabâ bân arè èberri'i, otangnga èserraè. Dhi-budhina pas èsoro matè'è bân sè aberri', oh, saporana, terros sè aberri' Allah bân bâ'na. Bân ghun perantara, jhâ' tor-ngator engko'. Engko' ta' kèra bisa ngakan bherrâs bân nasè', apa, mènnya' sè èberri'i bâ'na, mon ta' èpasehat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enjâ'. Maka nèka sè èkadhâbu bân Kè Sufyan, engko' mengnga', Cong, ka orèng satèya rèya. Èmodalè bân orèng soghi, èberri'i pèssè, roko' ècokopè, kakan ècokopè. Polowan taon, odi' ka orèng soghi jârèya. Èsoro matè'è bân orèng soghi jârèya, endâ'. Ma' ta' enga' jhâ' sè manyaman abâ'na roko' ngakan Allah. Ma' pas katotopan Allah ka orèng soghi jârèya, coba orèng soghi. Ma' pas Allah ka orèng soghi. Jhâ' rèng abâ'na ghi' tadâ' ta' kennal ka rèng soghi jârèya. Rèng soghi jârèya ghun 10 taon angodi'i. Pangèran bârâmpa taon sè ngodi'i. Ma' pas katotopan Allah. Naudzubillah. Mangkana hakikat dhunnya, dhunnya nèka hakikatta empèyan mon arassa lancar pèssèna, ghi' karè nga'-ngènga'è rè tadâ' dhâggi'. Arè mon ta' èangghuy ka Pangèran, tolos tadâ' ongghu. Mon èangghuy ka Pangèran, bânnè tadâ', tapè tasempen è sowarghâna Allah. Bangun dari mangkèn cara berpikir seperti itu. Wa ribhuhu ghairu mahdil khairi khusranu. Adapun hasil atau labanya seseorang selain murninya kebaikan alias selain dipakai untuk kebaikan yang murni, yaitu keakhiratan, khusranu, itu adalah kerugian. Mon bâ'na atanè nyarè pèssè, Cong, dhâbuna Kè Sufyan. Ollèna sapanènan umpama 40 juta, umpama rajâ sabâna bâ'na. Ajamin bâ'na 40 juta ta' lowang. Èngghi pastè lowang ka modal apa napa? Oh, kala' modalla la 10 juta, karè 30 juta. Ajamin ta' lowang sampè' paghi' ka kobhurânna bâ'na bisa manfaat pèssè jârèya. Insyaallah, ta' dâpa' sataon ka'dinto. Alias, ta' bisa jamin bâ'na, ta' bisa jamin. Bisa ajamin bâ'na pèssè jârèya ka, apa, bisa masalamet sabâna bâ'na untuk taon dâteng? Ta' bisa jamin. Nah, jârèya, kan. Dhâbuna beliau. Artèna, arapa bâ'na ma' rogi mon bâ'na atanè nyarè pèssè 40 juta? Arapa bâ'na mon targetta sè paddhâng ka bâ'na 40 juta atanè, bânnè paddhâng ridhâna Allah, ajârèya koca' rogi? Karena terlalu besar modalla bâ'na, terlalu kecil bâdâna bâ'na. Ponapa èkoca' besar modal abdhina, ghun modal abdhina 10 juta? Bâh, bânnè jârèya maksod engko'. Bâ'na selama 4 bulân sè ollèya pèssè 40 juta, mon pa'-reppa'an bhâghus sabâna bâ'na, ta' iyâ? Èngghi. Sè èkamodal bân bâ'na rè omor, Cong. Lo, arè pastè la. Omorra bâ'na lowang 4 bulân. Èngghi, kan? Arè pastè èlang 4 bulân. Sè ngangghuy alako sabâr èlang 4 bulân. Kasehatanna bâ'na lowang 4 bulân. Kakowatanna bâ'na lowang 4 bulân. Kangodâ'ânna bâ'na lowang 4 bulân. Arè empa', Cong, ta' kennèng bellè bân 40 juta, na'. Arè empa' ta' kennèng pabâli polè kalabân pèssè 40 juta. Larangan rèya, Cong. Modalla bâ'na larang. Bânnè 10 juta modalla bâ'na. Rogi apa ontong? Rogi ka'dinto. Wa ribhuhu fi ghairi mahdil khairi khusranu. Tapè mon èangghuy ka Pangèran, Cong, bâ'na arassa jhâ' bhumè sabâ jârèya tètèpanna Allah. Èomessè bân bâ'na polana ètètèpè Pangèran. Pangèran rè senneng, "Ya Allah, ètètèpè bhumè, èomessè. Èghântè'ana bhumè sè rajâ paghi' sowarghâ bâ'na. Tang kabulâ, ta' rogi." Bâ'na dhâggi' neng è sowarghâ, kasehatanna bâ'na èghântè'è sehat sè ta' kè'-sakè'. Omorra bâ'na sè lowang èghântè'è omor sè ta' matè. Kaseggerranna bâ'na èghântè'è kaseggerran sè ta' yu-loyu. Kangodâ'ânna bâ'na ta' kèra wa-towa neng sowarghâ. Èghântè'è fasilitas yang jauh lebih bernilai, lebih berharga, lebih larang, lebih indah daripada sè èkamodal bâ'na selama bâdâ è dhunnya. Berarti dhâghânganna bâ'na, tanèna bâ'na ta' rogi. Segala sesuatu sè è dhunnya mon ta' èporop sowarghâ, Cong, rogi. Mon ta' èporop sowarghâ, rogi. Karena è sowarghâ odi' tadâ' matèna, ngodâ tadâ' towana. Seggher tadâ' kasona. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri mangkèn jhâ' endâ' rop-porop kalèna. Èngghi tarèma, mon èbâjâr tarèma. Karena kita aturan è dhunnya kodhu ngangghuy ghânèka. Tapè jhâ' bertujuan hanya untuk itu saja. Nyarè sè larangan polè. Nyarè ban serep sè mapanan polè. Ban serep akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka lambâ' bâdâ rajâ nèka aghâbây istana yang tidak ada yang menyamai di zaman itu. Pas bâdâ kiyaè majdub, hilap. Tanya, "Kè, empèyan nèka èkatodusi bân orèng bânnya', karena empèyan sederhana. Dâ' remma jhâ' empèyan istana nèka bhâghus?" "Bhâghus, Rajâ. Samporna istana empèyan. Kèng bâdâ korangnga." "Napa korangnga?" Sè andi' matèya. Èman. Jhâ' sampèyan andi', oh, istana ghulâ sè andi' ta' matè, jhâ' istana ghulâ è sowarghâ. È kan andi' ghulâ saterros, sa ta' kèra matè-matè. Oh, la ta' endâ' rajâ bângona, napa mellèya istana sè ghi' èdina'aghina, ghi' napa? Adâ' sè ghi' tenaghin. Napa polè kakoranganna, Kè? Anu, ghi' anu. Sè andi' ghi' ampo makalowar kotoran, ataè, kemmè, ambu bersè'è. Istana ghulâ è sowarghâ ta' ambu bersè'è, jhâ' tadâ' kemmè, tadâ' taè è sowarghâ. Adâ' toilet istana è sowarghâ. La ilaha illallah. Oh. Terros napa polè, Kè? Maèmo'. Istana dhunnya nèka maèmo'. Bâng-sabâng ambu bersè'è. Bân minggu kodhu kaso. Istana è sowarghâ ta' ambu bersè'è, lonyo, kinclong bhender. Tadâ' kotoran è kassa'. Napa polè, Kè? Sè andi' towa'a. Sè andi' renta'a akan sampai kepada masa tua, masa renta, dan akan merasakan keindahan istana. Ghânèka ghun di masa baru, ghilâ pon towa adâ' rassana. Padâ bhâi bân neng è roma kaju, padâ bhâi. Istana roma kaju, adâ' padâ bhâi. Sè ghulâ laèn neng è sowarghâ, ta' wa-towa, ngodâ malolo. Èngghi bhender. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena sampèyan coba, orèng nèka semakin mobilnya mahal, biaya perawatannya semakin. Mon ro, sampèyan la sarong BHS biyasa, otabâ goyor padâna ghuna nèka, bân BHS sè sutra murni rowa, berrâ'ân ka'emma perawatanna. Boy, jhâ' bân sarong bân nyassana. Masa nyarè atokar lakè binè mon lopot. Ruwet. Semakin abâ' terro nyaman è dhunnya, berarti abâ' semakin nyarè ruwet. Mon terro nyamanna tadâ' ruweddhâ, panyèttong è sowarghâèpon Allah Subhanahu. Wa kullu wijdani haddin, dan setiap pendapatan, penghasilan, la sabata bihi, yang tidak menetap alias akan habis juga. Tadâ', ta' menetap. Bihi, dengan had, fa inna ma'nahu, maka sungguhnya hakikatnya, fit tahqiqi, di dalam, fi ma'na, fa sungguhnya maknanya atau maksudnya, maksud dari wijdan, fit tahqiqi, di dalam kesejatiannya, fiqdanu, adalah ketidakadaan, kekosongan. Mon ghi' hasèlla, tekka' hasèlla 40 juta ghellâ' atanè, mon ghi' lowangnga, ghi' tadâ'â. Ghi' ngareppa sè tadâ' polè. Kadhâng orèng nèka èco-koco bân napa? Èco-koco bân pola pikir. Arèya dhunnya la pas. Ngala' sè dhâng-paddhâng bi' akhèrat ghi' ta' paddhâng. Dilala nikmatè sè paddhâng, sè ta' paddhâng mo-temmo dhâggi'. Ghânèka tipu daya sètan. Dilebeb akhèrat, èsoro toro' oca' ka èlmo otabâ cara berpikir seperti itu. Anapa sampèyan mellè sapèda motor? Ma' ta' langsung majâr cash? Ma' ghi' majâr otangan? Ma' sampèyan mon ompama, napa, nyabâ' modal, lo, nyabâ' modal, ko' nyabâ' modal ka tokona bâ'na. Kan ghi' ta' paddhâng hasèlla. Paddhâng hasèlla. Jhâ' sampèyan langsung narèma hasèl napa? Ta' paddhâng. Mon ka ghânèka dhika ma' parcajâ, jhâ' padâ ta' paddhâng kèya. Padâ ta' paddhâng kèya. Mon nyabâ'â kaulâ, wah, pèssèna ta' paddhâng kèya. No, dinenten. Arowa ollè, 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 ollè. Bâh, jhâ' no sè akhèrat rèng-orèng Pangèran ta' ollè, jhâ' ollè kabbhi. Bânnè pas èsempen neng akhèrat, abâ' neng è dhunnya pas ta' ollè sakalè. Hasil saham kita naro' neng è sowarghâ, èkèrèm ka dhunnya bân Allah, èpaberkat dhunnyana bân Allah, èrejhekkè'è rizqun min haitsu la yahtasib, èrejhekkè'è rejhekkè yang berlimpah, halalan thayyiba. Buah dari berinteraksi, buah napa, adhâghâng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, dhika mon dhilâ bhârâng sè ta' paddhâng endâ'. Wah, mellè sepeda motor bângal mempertaruhkan sesuatu sè ta' paddhâng. Jhâ' Kè Miftah nèka hanya membawa KTP dengan Anda sudah bisa membawa sepeda motor. Jhâ' toro' ètaghi. Ma' bângal ajhuwâl sepeda motor dengan uang yang tidak jelas. Orèng andi' pèssè enjâ'. Ma' bângal sampèyan ngala' sepeda motor, jârèya pèssèna sè èkabâjâ sampèyan ta' jelas. Ghi' tadâ', ta' peddhâng. Ma' sè cè' nyamanna ngoca' dilebeb akhèrat, iyâ, la nikmati sè dhâng-peddhâng, akhèrat ta' peddhâng, sè ta' peddhâng mo-temmo dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, dilebeb dhunnya, èghâtè'è sè ta' peddhâng. Dilebeb akhèrat, ta' èghâtè'è sè peddhâng. Mangkana mon aotang ka bank, èghâtè'è kaangghuy majâr. Mon aotang ka kèyaè, adâ' sakènga. Karena akhèrat, lah. Kèyaè loppa, lah. Kèyaè ta' bhuto, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga èpamanfaata sareng Allah. Ya amiran li kharabid dari mujtahidan, wahai orang yang membangun untuk rusaknya rumah, alias rumah yang pasti rusak. Mujtahidan, dengan bekerja keras, billah, demi Allah, hal li kharabil umri umranu, apakah pada hancurnya umurmu itu bisa terbangun kembali? Orèng sè matadâ' omorra kaangghuy marajâ romana, mamapan mobilla, mabânnya' tanana tanpa enga' kabekkalan è akhèrat, selama bâ'na marajâ roma, selama bâ'na mabânnya' tana, selama bâ'na mabânnya' pèssè, selama bâ'na mamapan tanpa kaangghuy untuk akhèrat, bukankah jârèya kehancuran umurmu? Bukankah jârèya pembuangan-buangan terhadap umurmu? Apakah omor sè la tabuwâng jârèya bisa èbangun kembali? Apakah bisa abâli polè ka omor 70? Sehingga bâdâ omor, masa-masa sè abâ' èangghuy ta' ghenna, bisa, apa, èkodo'è èangghuy ghenna dan lain sebagainya. Artèna napa? Omor sè èparèngaghi bân Allah jauh lebih berharga dari apa yang kita lihat, kita dapat, roma dan lain sebagainya. Gunakan, mon èparèngè bân Allah, kellar abângon roma, usaha'aghi, niyataghi roma kaangghuy kabhâghusân, èyessè'è bân orèng bhâghus, ta' èangghuy ka kamaksiatan, ta' èangghuy perselingkuhan dan lain sebagainya, karena masa itu tak akan bisa tergantikan, kelak di akhirat akan menjadi kerugian, penyesalan yang mendalam. Moga-moga èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya harison alal amwali tajma'uha unsita anna suroral mali ahzanu. Wahai orang yang sangat takut kehilangan. Ya harison, orang yang sangat takut kehilangan. Alal amwal, atas harta-harta, tajma'u, yang mengumpulkan engkau, ha, kepada harta, al amwal, unsita, engkau telah dilupakan, anna suroral mal, sesungguhnya senangnya mendapatkan harta, itu hakikatnya adalah ahzanu, kesusahan. Andi' pèssè bânnya', roma bâdâ, tana bâdâ, ana' cokop, ghâbây apa engko' pèssè rè? Posang, apa mellèya motor polè? Èpasarebbhek, sehingga ta' sempat mèkkèrè soratta, ta' sempat mèkkèrè pendidikan ana'na. Akhirnya tanpa dia merasa menghancurkan keluarganya, menghancurkan ana'na. Ana'na èmellèyaghi HP, kabbhi pangaterrona ètorotè. Jhâ' la towa biyasa ètorotè. Pas rèng towana sudah tidak mampu untuk melayani ana'na, ana' ghâghâr bângal karena terbiasa nyaman dâri eppa'na. Pas pegghâ' ta' nyaman nyangkalè ngadâ', akhirnya eppa'na ta' èangghep sebagai eppa' karena tidak bisa memuaskan kepuasan yang telah dia èkarassa nyaman selama molaè ghi' kana'na, hancur sebab siapa? Rosak sebab apa? Kita yang menghancurkan dari awal. Tapi hanya kita merasakan di akhir. Moga-moga èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membangun kasossa'an. Mangkana mon andi' harta, jhâ' lepas dâri ghellâ', Allahu wa rasuluhu wa jihadun fi sabilih. Da'il fu'ada 'anid dunya wa zinatiha fa safwuha kadarun wal waslu hijranu. Meninggalkanlah, da', meninggalkanlah kamu al-fu'ada pada hati, jauh 'anid dunya dari dunia, wa zinatiha dan perhiasannya dunia, fa safwuha maka kinclongnya dunia kadarun itu adalah kekeruhan. Wal waslu, adapun sambungan dunia, hakikatnya hijranu adalah perantauan. Jangan tertipu ka dhunnya. Kinclongnga dhunnya jârèya, hakikatta isi dari kekinclongan tersebut adalah kekeruhan. Semakin banyak harta seseorang, semakin dihimpit oleh permasalahan. dihimpit oleh problematika, dihimpit oleh sesuatu yang tak bisa dipecahkan jika tidak digunakan untuk Allah wa rasuluhu wa jihadun fi sabilih. Nèka mungkin kita istirahat karena nèka mulai dâ' ka harta yang pertama yang kita terangkan dari awal, sè kaulâ terangkan dari awal. Nèka mulai napa pon, napa, hiasan-hiasan abâ', kalambhâ'ân dan lain sebagainya. Moga-moga èpamanfaat sareng Allah. Mungkin istirahat kadâ'. Malè memori ta' tegang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bârâmpa durasina? Mungkin bâdâ tanya jawab, istirahat ya, torè. Ngèrèng, mungkin bâdâ sè atanya atau mungkin ada pemahaman.